Gimana? Жаздала да, ну қазір қыс қой. Тоңасыңдар, су шаш, үйге шашты тамандар. Еді жол. Қазір қаларды қарым. Шер. Не. Папа, анан нам, папа, нанда, жәмін жаған. Давай паски, мама. Иди. Иди, шашаю. Иди, шашаю. Сана, лайк, мама, скупала. Иди, баргонка. Аюлар, кетпір. Шарики, шарики, вот. Иди, кош. А корабль да гора, Искендер? А? Она большой корабль да гора. Хайда. Мен. Хайда. Монитор. Белый. Корабль да гора, Димсава. Это корабль. Бурнба? Ана аяққа тағатын защиталарды көрші қанша кеш мен көрейін. Әліп қойма, оғана жер үзіл кетті, со жерге қоя сал. Игрушкалардың үстіне қой. Я сонда. Міне мұна защитана кеш маған, ана ол. Окей. Шлем жолған шынды. Шлемы бөле қаласың. Өте ұлымайыз. Меді қош қайты кен. Шарықтарым бәр. Түнгер кеттік асына барып не алайық. Касса. Касса. Мұл керек ұлған бұл асын. Таразы ғой. Мұнға нанда ұрық қой тарағы нанда кей. Мұнға да жоқ. Бар ғой сене принцесса? Мұнға да ұрық. Нанда ұрық. Давай. Жүндер кеттік. Тамақ істейтін печка ма? Да. Жүріндер. Бағана ең бірінші. Сәлем, ұстар. Өзің каналымызға қосыңдар. Және лайк басыңдар.